Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua. Zoo siab ntau, hnub no kuj yog hais tias muaj lub caij lub nyoog ntawm no rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es xws li hnub no los kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg uas yog xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Es zaj neej neeg ntawm no nws kuj hais tias kom muab rau lub npe hais tias kuv lub neej tus txiv tsis hlub no na. Es kuv yuav coj caw yaus tag nrho kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho mus nrog kuv koom nyob li tus niam tsev ntawm no nws lub neej, seb kuv ho yuav muab tham thaum pib mus txog rau thaum xaus zoo li cas thiab. Es nej sawv daws los nej ho rub lub siab ntev koom nrog kuv mus ib nyuag pliag tom ntej no. Xws li tus me niam tsev ntawm no los nws kuj hais tias kuv thiab kuv tus txiv wb sib sau los ua lub neej. Wb yog ib khub nkauj nraug wb tsis tau sib paub sib tham los ntev. Kuv tus txiv raws li muab hais los, kuv tus txiv nws yog ib tug neeg muaj dua ib tug hluas nkauj uas zoo zoo ua ntej kuv lawm. Tab sis lub sij hawm thaum uas nws thiab nws tus hluas nkauj ntawm no sib tham tau ib lub caij nyoog ntawd, ces ua cas nws niam thiab nws txiv txawm paub hais tias nws tham tus hluas nkauj ntawd no na. Ces nws tus hluas nkauj ntawm no mas yog hom neeg uas lawv hais tias hom neeg liab liab nqaij. Nws cov plaub hau thiab nws xim nqaij ces liab liab, uas yog cov neeg nws ntsia rau qhov ci ci mas ntsia tsis tshua pom khav. Tej zaum nej feem coob nej yeej paub hais tias cov neeg liab nqaij ntawm no zoo li cas lawm. Ces lub sij hawm thaum uas nws niam thiab nws txiv no paub txog hais tias nws tham tau tus hluas nkauj zoo li ntawd, ces nws niam thiab nws txiv no txawm txwv tsis pub nws tham nws tus hluas nkauj no no na. Txawm hais tias no lawv tsev Hmoob ntawd mas yog ib tsev Hmoob uas muaj hom neeg zoo li ntawd, ces kuj tsis yog hais tias lawv pab me nyuam tas leej tas tus nws zoo li ntawd thiab. Nws kuj nyob nyob ho tshwm tej tug xwb thiab no ces kuv tus txiv tus hluas nkauj ntawd ces nws txawm yog ib tug uas yog hom neeg liab liab nqaij li ntawd. Ces nws niam thiab nws txiv txawm tau txwv tsis pub nws tham no na, hais tias yog coj los ua poj niam, ces nyob tsam lwm hnub tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv yuav muaj tus neeg liab nqaij ib yam li tus hluas nkauj uas kuv tus txiv tham ntawd thiab ces tsis pub yuav li. Ces nkawd txwv thiab txwv, thaum no kuv tus txiv ua tsis tau li cas ces txawm pib tso tseg zuj zus na. Ces kuv tus txiv lub zos no tuaj rau kuv lub zos no mas nws kuj tuaj ib nyuag ncua kev deb loo thiab. Yog hais tias koj mus tsheb no ces yeej mus li ntawm uas 1 xuab moos los yog 2 xuab moos ntawd mas thiaj li yuav tuaj txog peb lub zos no na. Ces thaum uas kuv tus txiv no tuaj mus kawm ntawv no ces nws tuaj pw rau hauv nws ib tug txiv hlob. Ces nws txawm tuaj mus tham nws tus hluas nkauj li hais ntawd ces nws niam nws txiv tsis pub nws tham. Ces nim no nws tus niam hlob thiaj tau hais rau nws tias, Ab, no koj tau tham niag ntxhais ntawd es koj niam thiab koj txiv los tsis pom zoo koj yim ua nws los. No pom lawv muaj ib tug ntxhais nyob puag nram yav qab zog puag nrad mas ntxim zoo ua nyab kawg li, yog tias koj xav tias koj tham koj yuav xwb, es koj yuav yuav poj niam xwb ces txawm mus xyuas lawv tus ntxhais puag nrad seb koj puas nyiam. Ces nws no txawm teb nws tus niag niam hlob ntawd tag ces niam hlob txawm qhia kev tag rau nws ces nws txawm tuaj na. Nws txawm tuaj ces yus yog ib tug me nyuam ntxhais yus nyuam qhuav loj xwb ces yus yeej tsis paub dab tsi thiab. Yus tham los yus twb tsis tau tham nws ntev ces yus yeej nug tsis paub nws hais tias nws muaj pes tsawg tus hluas nkauj thiab yus yeej tsis tau nrog nws ua nkauj ua nraug los ntev li. Ces txawm no tuaj ntag lauj, txawm tuaj txog ntawm peb ces kuv txawm nug nws hais tias ua cas koj ho paub kuv? Nws txawm qhia rau kuv tias kuv ib co txheeb ze qhia rau kuv xwb. Ces nws tuaj zaum ib, nws tuaj nug nug kuv tag, nws tuaj nrog kuv nyob ib nyuag pliag xwb. Ces lub sij hawm thaum uas nim no nws tuaj nrog kuv nyob ntawd ces kuv niam mas kuv niam los yog hom neeg uas nyiam nyiam nug tej Hmoob uas tuaj nrog yus nyob na. Ces yeej muab hais kiag hais tias kuv yeej kawm kawm ntaub kawm ntawv thiab ces kuv yeej muaj tus nyuag puav hluas nraug nyob rau hauv tsev kawm ntawv dog dig thiab. Tab sis yus tseem yog me nyuam ntxhais xwb ces yus yeej tsis tau xav tias yus tham lawv yuav yuav li. Yus tsuas no hais tias yog ib tug hluas nkauj lawm ces no Hmoob tuaj ces yeej nrog lawv txuas lus xwb. Yus yeej tsis tau paub hais tias lub neej no yog dab tsi es yus mus yuav txiv no es mus yuav hais li cas li, yeej tsis tau paub txog tej qhov ntawd. Ces nws txawm tuaj ces kuv niam txawm nug nug nws tias nws yog leej twg li tub thiab nyob rau sab teb chaws twg tuaj. Ces nws txawm qhia qhia tag rau kuv niam lauj, ces nws dhau mus lawm. Ces ua cas muaj ib hnub ntawd kuv mus kawm ntawv los txog kuv niam nyob rau tsev, ces nws twb tuaj nrog kuv niam nyob rau hauv tsev los. Ces nws txawm tuaj nrog kuv niam tham tham ob peb nyuag lo tag xwb ces kuv los txog ces nws nrog kuv txuas lus ib nyuag pliag zoj ces nws txawm rov qab mus lawm. Ces kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj niag hluas nraug ntawd na, es yog cov niag Hmoob nyob lub zos ntawm no tuaj thiab nws niam nws txiv hu li no no lauj. Tsis raws li peb paub xwb sis lawv cuab niag Hmoob ko mas ntau ntau poj niam kawg na. Lawv cuab niag Hmoob no mas ntau ntau poj niam tag kev li. Es yog hais tias tsis tham lawm no ces tsis txhob pub tuaj lawm os. Ces kuv txawm teb rau kuv niam tias, ab no tsuas yog hais tias lam sib txuas lus xwb twb tsis tau xav tias yuav tham thiab, nws nyuam qhuav tuaj ob zaug no xwb os niam. Ces txawm tag li ntawd na. Txawm tag li ntawd ces kuv niam yeej keev hais rau kuv tias, no txhob ntsib koj tus Hmoob ntawd lawm na. Koj tus Hmoob ntawd ces lawv no cuab neeg ntawd mas yog cuab niag neeg uas ntau ntau poj niam kawg nkaus li. Tsam lwm hnub koj mus tau lub neej tsis zoo ces thaum no ces koj mam li xav txog kuv tej lus no ces lig lawm os. Ces kuv txawm no hais rau kuv niam tias, twb tsis tau xav tias yuav yuav no niam, es nyaj no sib tham ua dog ua dig ua si xwb ntshe lawv yeej tsis nyiam yuav. Ces txawm muab sib sib tham li no mus los xwb ces kuv tus niag txiv ntawm no kuv tsis paub tias tej zaum mas ntshe nws yeej xav xav yuav poj niam lawm tab sis nws tus hluas nkauj ntawd nws niam thiab nws txiv tsis pom zoo nws yuav. Ces nws txawm chim chim siab thiab los ua cas na. Ces nyob rau zaum thib peb ntawd na, nyob rau zaum thib peb ntawd ces lub no sij hawm uas ob zaug nws tuaj ntsib kuv dhau ntawd mas nws yeej tsis tau tham txog txoj kev hlub, tsis tau tham txog txoj kev nyiam dab tsi li. Tab sis raws li nim no nws tej phooj ywg hais rau kuv mas lub sij hawm thaum uas nws tuaj ntsib kuv ob zaug ntawd, ces nws yeej mus hais rau nws niam hlob lawv hais tias, o, no nws yeej nyiam kuv kawg li. Kuv yeej yog ib tug ntxhais coj lus tog kawg nkaus thiab txawj hlub tej yau. Ces nws hais txog nim no ntawm kuv tus xeeb ceem xwb ces nws yeej nyiam kawg kiag li lawm. Tab sis no nws tsis yog yus qub nkauj qub nraug uas ib txhiab ib txhis sib hlub sib swm ces zoo nkaus li tseem no tsis tau nim no sib tham zoo npaum li cas xwb, tab sis hais txog qhov nyiam xwb mas yeej nyiam kawg lawm. Ces nws yeej tham tham li no rau nws cov niag niam hlob los nws cov niag kwv tij ntawd thiab. Ces nyob rau zaum thib peb no ces nws tuaj txog na. Nws tuaj txog ces hmo ntawd nws tuaj txog twb lig lig lawm thiab kuv tseem tab tom saib saib ntawv. Ces nws tuaj hu kuv ces kuv qhib qhov rooj tau los nws los nrog kuv saib ntawv so kuv cov ntawv. Ces nws mas nws yog ib tug neeg laus dua kuv lawm na, nws hlob kuv li 5 lub xyoos nkaus lawm. Ces nws yog ib tug niag hluas nraug laus tsawv tsawv lawm thiab. Ces nws neeg tswv yim loj loj tas zog los tuaj txog ces tuaj hais rau kuv hais tias saib kuv puas nyiam nws. Ces thawj zaug ntawm uas nim no wb txoj kev uas wb tham txog no txoj kev nkauj nraug na, ces nws hais rau kuv tias saib kuv puas nyiam nws. Ces kuv hais rau nws tias nyiam mas nyiam kawg. Ces nws txawm hais tias yog li kuv yuav koj no koj puas kam? Ces kuv txawm ntshai lawm thiab lauj. Kuv txawm hais rau nws tias o, yog hais txog qhov hais tias yuav no mas no kuv tseem teb tsis tau tau rau koj na, tab sis ua nkauj ua nraug thiab ua phooj ywg ib ntus tso, vim rau qhov kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav yuav koj. Ces nws txawm hais tias saib koj puas nyiam kuv mas. Ces yus los yus yeej tsis paub hais tias no yus yuav qhia kiag qhov ncaj ncaj los yog hais tias yus yuav zais nws thiab, vim rau qhov tej laus yeej hais ib txwm rau yus hais tias txawm tus yawg ntsuag tus no yawg nrauj tus zoo li cas tus laus tus hluas tuaj nrog yus nyob tuaj nrog yus txuas lus los yus yog ib tug me ntxhais hluas nkauj lawm ces yus tsis txhob ua ib tug neeg uas zoo li luag tej hais tias khib khib oos. Es luag hais lus rau yus mas yus mas niam ua tus me zoo zoo nkauj es tsis xav nrog luag tej txuas lus. Txhob ua li ntawd, ua li ntawd mas yog ib lub xeeb ceem uas tsis zoo kiag. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyiam. Ces txawm muab lawv tej laus tej lus coj los xav li no ces txawm tias ab no yus yeej nyiam nws tsis tag tab sis no lam qhia rau nws hais tias yus yeej nyiam nws kawg no. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv txawm hais rau nws tias kuv nyiam koj kawg, kuv nyiam koj kawg tab sis hais txog txoj kev uas hais tias kuv yuav yuav koj no mas kuv yeej tseem tsis tau npaj siab txog na. Es txhob hais txog qhov hais tias wb tseem yuav sib yuav, kuv tseem yuav xav kawm ntawv thiab no wb nyuam qhuav sib paub xwb ces wb sib paub ib ntus tso. Ces txawm tag qhov ntawd na, ces ua li cas kuv yeej tsis tau xav txog hais tias kuv hais tias kuv nyiam nws xwb no ces ntshe nws tau kuv lo lus no. Ces nws txawm npaj siab tuaj mus zij kuv ntag no na. Vim rau qhov hais tias nws nug kuv ob peb zaug los kuv hais tias kuv yeej nyiam koj kawg tab sis no hais txog qhov yuav ces kuv tsis tau xav yuav. Ces nws tau kuv loj nyuag lus hais tias kuv nyiam nws kawg no ces nws txawm cia li mus hais nws cov kwv tij uas nws tuaj nrog nyob kawm ntawv ntawd. Ces lawv coj tau ib lub tsheb tuaj nyob rau hnub ntawd ces kuv txawm no nrog kuv ib tug viv ncaus mus kawm ntawv na. Kuv nrog kuv tus viv ncaus no mus kawm ntawv ces cov no coob ces lawv ua ntej tag li lawm. Ho tshuav kuv tus viv ncaus no ces wb ob leeg wb ho nrug ib nyuag qho deb tsawv, ces ib co ces lawv yeej feem coob ces lawv yeej mus ua ntej tag lawm. Ces ua cas wb mus mus txog ib nyuag nrab ke xwb ces ua cas ib lub nyuag tsheb ces tuaj mus nres nkaus rau ntawm wb hauv ntej. Ces ua cas nqis los ua cas ho yog nws na. Yog nws ces kuv txawm hais rau nws tias, Ub, koj tuaj mus dab tsi? Hnub no es koj ho tsis mus kawm ntawv los? Ces nws hais rau kuv hais tias, Hnub no kuv so lawm, kuv tsis mus kawm ntawv. Neb tab tom tuaj mus kawm ntawv los? Ces kuv txawm teb nws tag. Nws hais rau kuv hais tias, No kuv tias es koj ho tuaj mus dab tsi es koj ho caij lub niag tsheb thiab? Nws hais rau kuv hais tias, No kuv yuav mus tsev li ob peb hnub es kuv mam li rov tuaj na. Es kuv tsuas yog hais tias tuaj mus no saib koj ib zaug es kuv yuav rov qab mus tsev xwb. Ces kuv txawm ntseeg li nws hais lawm. Ces ua cas nws nrog kuv tham zoj ob peb nyuag lo ntawd xwb ces no nws cov nyuag kwv tij nyob rau hauv tsheb hauv txawm nqis pawg lug los. Ces muaj plaub leeg txiv neej yawg khov kho ces nqis hauv tsheb hauv los na. Ces kuv xav kiag hais tias, ab, luag tej laus hais tias yus yeej hnov yus niam thiab yus txiv lawv ib txwm hais tias zij poj niam zij poj niam, tab sis yus tsis tau pom dua ib zaug ntawm yus lub qhov muag li. Ces kuv lub siab twb poob nthav tias ua cas no niag Hmoob no lam tuaj zij kuv no. Kuv twb poob siab nthav li ntawd lawm ntag. Ces ua cas thooj txhij tam sim ntawd xwb, kuv twb ntshai ntshai lawm na. Ces kuv tuav rawv kuv niag viv ncaus ntawm no sab tes ces kuv tseem nrog kuv niag Hmoob ntawm no txuas lus ob peb nyuag lo. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ces muab kuv zuag zog rau hauv taub hau tsheb lawm lauj. Tab sis thaum ntawd kuv ntshai ntshai ces kuv quaj thiab kuv qw tawv tawv. Kuv yeej tuav kuv tus viv ncaus no sab tes tsis tso ces lawv muab kuv luag ib nyuag qho deb tsawv li ob dag. Tab sis kuv yeej tuav kuv tus viv ncaus sab tes khov kho ces kuv yeej tsis tso li. Ces los yuav nkag rau taub hau tsheb tiag tiag li ces kuv tus viv ncaus no quaj kiag na, quaj kiag ces kuv niag txiv txawm tau hais rau tus viv ncaus tom no hais tias, Koj tsis txhob quaj thiab koj tsis txhob ntshai, peb coj koj tus niam laus mus yuav xwb, peb twb tsis yog coj mus ua dab tsi. No koj txhob quaj es koj mus kawm ntawv ib leeg na hnub no na. Es peb coj koj tus niam laus mus no ces yog coj mus yuav xwb es koj tsis txhob ntshai, koj tso nws sab tes. Ces kuv niag txiv muab wb ob sab tes ntawm no dawj kiag lawm lauj, ces muab kuv cab loo rau hauv taub hau tsheb ces kuv txawm hais kuv tus viv ncaus tias, Koj txhob tso kuv sab tes. Tab sis peb plaub leeg txiv neej yawg nkaus ces muab yus nqa hlo zoo nkaus li yam dab tsi sib sib rau lawv, lawv ob peb leeg ces lawv muab yus nqa hlo xwb lauj. Ces ua tsis tau li cas lauj, ces thaum no kuv sab tes plam plhuav ntawm kuv tus viv ncaus ntawm no lawm na. Ces kuv quaj los quaj qw los qw los yeej tsis muaj ib leej twg nyob qhov twg pab tau li vim rau qhov tias nyob puag tom ib nrab ke xwb, ces kuv tus viv ncaus no los quaj thiab. Quaj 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 ces lawv muab kuv nkag plaws rau hauv taub hau tsheb ces lem loo tsheb los mus lawm. Ces de nws muab nws khawb npaum li cas, muab nws tej tes ntawd tom npaum li cas los nws muab kuv txhom khov kho lawm ces ib lub niag zog txiv neej yawg ces yus kam tsis yeej lauj. Ces kam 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 los paub tias tsis dim lawm lauj, ces nws hais rau kuv tias, No peb coj koj mus yuav xwb twb tsis yog hais tias coj mus ua dab tsi, es kom tsis txhob ua li ntawd rau lawv lawm. Los kuv hais tias kuv twb tsis nyiam koj, kuv yeej muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm. Kuv twb hais rau koj hais tias cia wb ua nim no phooj ywg ib ntus tso, es ua li cas no koj ho tuaj ua li no rau kuv? Koj ua li no rau kuv, kuv mus txog tsev los kuv yeej tsis txaus siab nrog koj nyob, kuv yeej tsis txaus siab yuav koj. Los nws hais tias no mus dhau qhov no lawm ces txawm koj tsis kam yuav los koj mam li tuaj koj. Ces nws ua tib tug muaj plhuav ntsuav li ntawd rau kuv xwb ces kuv chim chim kawg. Ces lub sij hawm peb los txog niam pog thiab txiv yawg lawv kuj muab wb lwm qaib tag, ces peb hnub tom qab ntawd lawv muab wb ua plig tag. Ces lub sij hawm ntawd no mas kuv yeej tham tau kuv ib tug hluas nraug zoo zoo lawm thiab ntawd. Ces lub sij hawm uas kuv niam paub tau hais tias no lawv tuaj muab kuv zij lawm lauj, ces thaum ntawd kuv niam nyob rau nram teb xwb ces lawv mus raws kuv niam los txog ces kuv niam chim chim kawg thiab. Lub sij hawm uas peb mus ua tshoob ces kuv niam yeej yog ua nyuaj nyuaj kawg kiag li. Kuv niam hais rau kuv tias, me ntxhais, kuv twb hais tias no los tseg niag Hmoob no kuv yeej tsis nyiam kiag li. Peb twb muaj no ib tug ntxhais mus yuav es lawv twb niaj hnub muab tsim niaj hnub muab ntaus xwb es ua cas koj tseem mus yuav? Kuv hais tias kuv twb tsis tau niam no xav hais tias kuv yuav mus yuav, tab sis lawv cia li tuaj muab kuv zij lawm xwb os niam, kuv yeej tsis xav yuav. Kuv niam hais tias yog li ntawd seb kuv puas yuav tiag, kuv tsis xav yuav los kuv niam mam li pab kuv. Tab sis ua cas kuv niam xav coj laj kaum lwm los. Kuv niam mus tau peb hmo no es niam mus nrog luag tej pw, es yus lub cev ces twb tsis zoo li qub lawm. Yus lub cev nkauj xwb ces twb puas tag ntsoog tag rau luag sab tes lawm, es phem tag rau luag lawm es yog kuv rov qab los kuv tus hluas nraug los ntshe nws yeej xu siab rau kuv, nws tsis xav yuav kuv lawm thiab. Thaum ntawd mas kuv ib siab kuv yeej xav hais tias kuv rov qab muab nws no nrauj kiag es kuv los, kuv mam li mus yuav kuv tus hluas nraug. Tab sis kuv ho xav hais tias no kuv twb puas txhua tsav txhua yam tag rau lawv lawm, kuv lub cev nkauj xwb twb tsis zoo li qub rau nws lawm. Yog hais tias no kuv los ntshe kuv tus hluas nraug yeej xu siab tsis kam yuav kuv lawm thiab. Ces kuv xav li no ces kuv txawm no muaj qhov me siab hais tias tsam los kuv tus hluas nraug los ho xyeej kuv lawm thiab. Mus ib mus no ib rog los lawm ces yeej tsis zoo li tus qub lawm ces tsam lawv xu siab rau yus. Kuv thiaj hais rau kuv niam tias kuv yeej tsis xav yuav lawv, kuv yeej tsis nyiam nws tag es nws wb nyuam qhuav sib paub tau ob peb nyuag zaug no xwb, nws nyuam qhuav tuaj ntawm peb yog peb zaug xwb. Es kuv yeej tsis tau xav tias kuv yuav mus yuav nws li, tab sis cas kuv niam mus nrog lawv no nyob tau npaum li no hnub lawm es kuv rov qab los kuv txiv neb twb tsis hlub kuv li qub thiab. Txawm yog hais tias no los nyob es ho muaj tus Hmoob twg ho ntshai raug yus los ntshe luag yuav xyeej hais tias yus twb mus ib tom neej los lawm. Es txawm yog kuv tus hluas nraug uas kuv ib txwm tham ntawd nws txawm xav hais tias nws yuav yuav kuv los ntshe nws yeej muaj ib qho xu siab tsawv rau kuv lawm ntshe kuv rov los los ntshe yuav tsis zoo lawm. Ces thaum kuv hais li no rau kuv niam ces kuv niam kuj tsis pom qab ua li cas tab sis kuv niam yeej chim chim siab kawg nkaus. Kuv niam yeej hais rau kuv hais tias me ntxhais, koj tsis mloog kuv hais os, lwm hnub koj mus ua koj lub neej tsis zoo ces koj tsis txhob tuaj quaj mloog mlav rau kuv nawb. Los lub sij hawm ntawd yus yeej tsis pom qab ua li cas lawm tiag tiag li, yuav rov los rov tsis tau, ho yuav mus los kuj yus yeej tsis nyiam nws tag thiab, yus niam thiab yus txiv los yeej tsis nyiam yus tus txiv thiab. Ces kuv niam lawv niam hais txhij hais txhua rau kuv, tab sis vim yog tib qho hais tias yus twb mus nrog lawv nyob tau ob peb hnub lawm, es yus lub cev twb puas tag, es yog thaum yus rov qab los nrog yus niam yus txiv nyob, xyov lawv puas hlub yus li qub thiab, yus tej me qub Hmoob los xyov ntshe luag twb xu siab rau yus lawm, xyov luag puas yuav yuav yus tiag. Ces muab xav los tej no, ces yeej tu tu siab kawg nkaus. Ces niam muab rooj niag tshoob ntawm no noj tsuag tsuag tag nrho los mus tsev kiag. Kuv niam yeej chim chim rau kuv kawg, kuv niam hais rau kuv hais tias koj tsis mloog kuv hais, lwm hnub los ua khib ua khaum rau koj ces koj mam li xav txog kuv tej lus ces twb lig lig lawm. Cas yus niam tsis tau pom dej dag es yus siab niam tsis nqig. Luag tej laus niam ib txwm piv txoj lus hais tias pom dej dag mas siab thiaj li nqig. Thaum yus niam hais ntawd yus tsis tau pom lawv txoj kev ua phem rau yus, ces zoo nkaus lawv hais npaum li cas los zoo nkaus li pheej tsis muaj ib txoj kev uas zoo nkaus koj twb pom ua ntej lawm. Luag tej laus luag yeej paub tob tshaj yus thiab luag ib txwm pom cov neeg zoo li ntawd los dua ces lawv paub hais rau yus. Tab sis yus niag me nyuam ntxhais ces lawv txawm hais npaum li cas los zoo nkaus li yus tsis tau pom kiag ntawm yus lub qhov muag ces yus pheej tsis ntseeg luag tej laus hais rau yus, pheej xav hais tias tej zaum tej laus lawv lam hais xwb. Tab sis qhov tseem ceeb ces yog yus twb los nrog luag nyob tau ob peb hnub lawm, koj rov mus los yeej tsis zoo lawm. Kuv niam yeej chim chim kawg los tsis pom qab ua li cas, ces kuv niam los nrog kuv tus txiv ua lub neej. Ntshe nws tsis tau tus neeg uas nws ib txwm hlub ib txwm nyiam, es nws txhob txwm tuaj yuav kuv twm hais tias no nws tsis tau nws tus hluas nkauj lawm ces nws yuav kuv twm, nws niam thiab nws txiv xwb. Lub sij hawm kuv los nrog no kuv niam pog thiab txiv yawg lawv no nyob, uas kuv tus txiv lawv no nyob mas kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej hlub hlub kuv kawg na. Nkawd yeej hlub hlub, nkawd yeej ua ib puas tsav yam rau yus ntag, thiab yus los yeej yog ib tug me nyuam ntxhais, yus ncauj lus tsawg tsawg kawg ces yeej muab hais kiag hais tias tag nrho cov nyab uas los rau hauv kuv niam pog lub cuab yim neej, ces zoo nkaus li lawv yeej ib nyuag hlub kuv zog, yeej muab hais kiag li ntawd. Tab sis hais txog li ntawd kuv tus txiv ces nws tsis hlub kuv kiag li na. Ua ntej thaum uas wb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab ntawd mas zoo nkaus li nws kuj hlub kuv thiab, tab sis lub sij hawm dhau zuj zus nws tsis zoo li qub lawm. Thaum kuv mus txog kuv mus nrog kuv niam pog thiab txiv yawg lawv nyob tau ib nyuag ntu ntawd ces ua cas wb tsis muaj me nyuam kiag li. Wb tsis muaj me nyuam li ces muaj ib hnub kuv niam txawm hais rau nws hais tias, no los laus lawm, es kav tsij yug me nyuam los me, ua li cas twb sib yuav tau npaum li no es ho tsis muaj me nyuam li? Es yog li cas koj tsis tau xav yuav me nyuam los yog ua cas? Ces nws txawm hais rau kuv niam hais tias tsis tau xav muaj xwb. Ces kuv txawm ntseeg thiab kuv txawm xav hais tias tej zaum nws tsis tau xav muaj xwb tiag. Ces yus los yus niag me nyuam ntxhais xwb, yus ruam ruam ces yus yeej tsis paub dab tsi. Lawv hais tias txom txom nyem es tsis tau yug xwb no ces yus tsuas khaws lawv lo lus no cia rau hauv nruab siab. Ces wb los sib yuav tau ob lub xyoos ces nws tsis kam muaj me nyuam rau kuv li. Ces kuv rov qab mus no xyuas kuv niam lawv, ces kuv niam hais rau kuv tias, me ntxhais, ua cas luag tej ib pha nrog neb ua neej es luag me tub me nyuam pawg lug lawm es ua cas neb tsis muaj me nyuam li os? Es yog koj muaj mob qhov twg koj tsis muaj xwb los yog hais tias vauv tsis pub koj muaj xwb? Kuv yeej tsis paub teb li cas li. Kuv txawm hais rau kuv niam hais tias, no lawv hais tias txom txom nyem li es tsis tau pub muaj xwb, ces tsuas paub txij li ntawd xwb. Ces luag tej neeg zej zog mas luag niam hais tias, ntshe koj tsis yog tus uas luag hlub thiab ntshe koj tsis yog tus uas luag nyiam es no luag thiaj tsis pub koj muaj me nyuam hos. Los yus xav twj ywm rau nruab siab hais tias, ab, yus mus yuav nws ntev tag npaum no nws twb tsis tau ua ib yam dab tsi rau yus tu siab li, nyaj yuav tsis yog li qhov hais ntawd thiab. Tab sis kuv tus txiv lub siab mas nws lim hiam tob tob kawg nkaus thiab yog ib tug neeg zais siab tob tshaj plaws. Nws yeej tsis ua tshwm kom koj paub li ntag, nws txawm rov qab mus ntsib nws tus hluas nkauj thiab nws ntxub koj npaum li cas los nws yeej tsis ua kom koj paub tias nws ntxub koj li na. Ces ua li cas lub sij hawm dhau zuj zus tej neeg luag tej hais tias, no ntshe koj tsis yog tus uas nws nyiam, xyov luag puas yuav xav yuav koj es luag thiaj tsis cia koj muaj me nyuam. Twb sib yuav mus tau ib ob lub xyoos ntuj no na, es ua li cas ho tsis muaj me nyuam li? Ntshe lawv yeej tsis xav yuav koj lawv thiaj tsis pub koj muaj me nyuam xwb os. Ces kuv txawm poob siab na. Kuv txawm poob siab ces muaj ib hmo ntawd kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, cia wb muaj me nyuam. Ces nws thaum xub thawj yus nrog nws mas yus yeej tsis paub hais tias kev caiv ntawm yus kev txij nkawm ntawm no yog caiv dab tsi. Yus tsuas hnov yus niam yus txiv thiab tej neeg tom teb luag hais tias caiv kom txhob muaj me nyuam xwb, tab sis yus me nyuam ntxhais xwb ces yus tsis paub hais tias caiv ntawd yog caiv li cas. Tab sis ua neej los mus tau ib ob lub xyoos lawm ces yus yeej paub hais tias lawv txoj kev caiv ntawm no tus txiv neej es caiv li cas lawm na. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias no, kuv tsis xav kom koj caiv lawm. Wb twb los ua neej tau ob lub xyoos no, luag tej nrog wb luag twb muaj me tub me nyuam pawg lug lawm. Es txawm hais tias no cia kom muaj nyiaj los no twb tseg tau ob peb lub xyoos no nws twb zoo li qub xwb, twb tsis pom hais tias yuav muaj tshaj qub tuaj. Ces cia wb muaj me nyuam ua ke. Ces kuv tus txiv dub nciab rau kuv xwb, nws yeej tsis teb kuv li. Nws tsuas hais tib lawg rau kuv hais tias, koj xav muaj heev ces koj mus muaj tom tej los los kuv yeej tsis hais li cas rau koj. Yog hais tias koj ntshaw dhau lawm no ces koj mus tom tej los. Es nim no koj mus nrwb tom tej los rau koj tu xwb los as, ho yuav kom kuv muaj me nyuam nrog koj ces kuv tsis tau muaj, tsis tau txog lub sij hawm uas kuv muaj me nyuam na. Ces nws txawm hais li no rau kuv xwb ces kuv txawm tu tu siab tseg. Ces ua cas lub sij hawm dhau zuj zus ces kuv niam pog cem cem kuv tus txiv kawg thiab. Kuv niam pog hais rau nws hais tias, tub aw, no sib yuav los tau ob niag peb xyoos no, es yog koj tsis xav no kom kuv zov koj tej me nyuam los? Koj tsis xav cia koj tej me nyuam rau kuv zov los ua cas? Es koj pheej tsis cia no nyab muaj me nyuam li. Luag tej ib pha nrog neb ua neej luag tej twb muaj me nyuam tag lawm na. Es nyob ntev mus los yeej kawg laus dawb dawb do do xwb. Es koj hais tias tsis tau muaj nyiaj ces tsis pub muaj me nyuam, es twb tau ob peb lub xyoos no lawm ne, twb tsis pom neb muaj nyiaj qhov twg tuaj li ne. Es yog koj tsis xav pub koj tej me nyuam rau kuv zov xwb los yog li cas koj thiaj li tsis pub muaj me nyuam? Ces ntshe nws xav nyuaj lawm thiab. Ces nyob rau xyoo uas ntawd kiag ces tsis ntev tom qab ntawd kiag xwb ces nws txawm cia kuv muaj me nyuam ntag na. Nws txawm cia kuv muaj me nyuam ces nws pib ua phem kiag lub sij hawm uas kuv muaj me nyuam kiag rau hauv plab ntag. Thaum kuv tus me nyuam muaj kiag li ob lub hlis mus rau peb lub hlis ntawd ces kuv nkees me nyuam ces kuv qaug me nyuam tag kev lawm. Ces nws pib ua phem rau kuv ntag na. Thaum ntawd ces niam txiv qub lawm thiab laiv, nws tsis zoo li thaum uas tshiab tshiab uas koj los ntawd. Es nws yuav cem koj li cas los nws tseem ntshai ib tsam koj ho khiav thiab. Sib yuav tau ob niaj peb xyoos lawm ces niam txiv qub lawm ces tshiab niam txiv tshiab lawm ces luag xav ua li cas rau yus los tau. Ces lub sij hawm kuv ua qaug me nyuam ntawd ces nws txawm sim los txob kiag hais tias nws yuav mus ua lag ua luam no na. Nws yuav tawm nrog nws cov niam no kwv tij lawv mus ua lag ua luam, ces nws txawm los nroo rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces nkawd tias no ua cas no koj yuav ua luam es ua cas koj tsis ua ob peb xyoos tag ib, es tam sim no nyab tab tom los muaj me nyuam no ces koj yuav mus ua luam no. Ces nws tias muaj me nyuam xwb niam ua li cas na? Muaj me nyuam xwb, me nyuam twb nyob me nyuam hauv yus no lub nrog cev xwb ne, me nyuam twb tsis tau tawm los nrog yus nyob ne, es txawm siav nyuaj. Yog muaj rau hauv plab xwb twb nyuaj lawm es lwm hnub los thiaj yuav ua cas tu. Ces txawm tag kev thiab laiv. Ces kuv txawm xav hais tias kav liam cia nws mus, cia nws mus nws ua raws li nws siab nyiam. Ces lub sij hawm ntawd tuaj mus ces kuv tus txiv pib ua phem pib cem kuv lawm ntag laiv. Pom yus phem, pom yus tub nkeeg, pom yus tsis zoo li luag tej lwm leej lwm tus. Ces kuv txawm xav hais tias nws ua tag npaum li no ces cia nws mus. Cia nws mus seb nws lub siab puas nqig, cia nws mus tawm mus khwv sab nraud. Yog txog rau thaum uas yus cia nws mus khwv sab nraud lawm es thaum nws khwv tsis tau nyiaj los, ces yus mam ua ib zaug hnyo nws tom qab xwb. Ces txawm tso nws nrog nws cov kwv tij mus ua lag ua luam na. Ces ua cas thaum mus ntawd, ua cas mus thiab mus pheej tsis pom nyiaj rov qab los txog tsev li. Ces xav hais tias ua li cas mus twb yog mus ua lag ua luam ntag ua cas pheej tsis pom nyiaj. Los nws hais rau yus hais tias nim poob peev li ub li no tag lawm xwb, ces thaum xub thawj yus kuj ntseeg nws thiab. Tab sis mus thiab mus nws rov qab mus tham tau nws tus qub hluas nkauj na. Nws rov qab mus tham tau nws tus qub hluas nkauj ces nws niaj hnub rov qab mus coj nws tus hluas nkauj ntawd nrog nws mus ua lag ua luam. Ces cov kwv tij ntawd los no zoo ib yam li lawv thiab, kuj tsis no kam qhia rau yus hais tias nws rov mus tham hluas nkauj lawm. Ces ib co mus ces yeej yog tias mus tham hluas nkauj ntau xwb ces tib pab zoo ib yam xwb, ces koj los npog kuv, kuv los npog koj xwb thiab tsis sib qhia li. Ces mus mus tau ib tog xyoo ntawd ces pheej nyiaj pheej tsis los txog tsev li lauj. Thaum twg los yeej nyob tus lej qub nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj hais tias no ib xyoos zuj zus koj yuav khwv kom muaj nyiaj zuj zus, koj pob peev koj tus lej ces yeej nyob qhov qub nkaus xwb. Ces luag tsuas no keb ub keb no rau yus tias tsis tau npaum ub npaum no xwb ces yus yog tus nyob hauv tsev. Ces lub sij hawm ntawd yus hais nws mas nws hais rau yus hais tias kom yus tsis txhob hais nws. Nws yog tus txiv, nws tawm mus khwv lawm ces txawm tau thiab tsis tau, lub neej nws yeej paub zoo lawm. Nws qhov nyuaj qhov sib qhov no hnyav los yog nws tib leeg xwb, ces kom tsis txhob hais nws. Tsuas hais tias no muaj mob muaj nkeeg thiab ib yam dab tsi loj es no nws them tau nws tuaj tag nrho xwb ces kom tsis txhob hais nws lawm. Yog hais npaum li ntawd ces nyias khwv kom muaj nyias pob. Ces kuv chim siab thiab ces kuv thiaj xav hais tias luag hais tag npaum no rau yus, ces yus khwv kom muaj yus pob thiab seb luag ho puas yuav cem yus npaum no lawm. Ces thaum kuv muaj kuv tus me nyuam ntawd ces kuv khwv khwv kawg nkaus li na. Twb los txog rau thaum uas lub caij yuav so me nyuam ntawd lawm los luag tsuas los no ib lub hlis, thaum uas yus los nyob yus tus me nyuam ntawd nruab hlis ces luag tsuas los kiag tib lub hlis xwb. Luag twb no tos tsis tau tias yus puv hli es luag no raws raws maj yuav rov qab mus luag qhov hauj lwm. Tab sis qhov uas luag maj tshaj plaws mas yog luag no rov qab mus nyiag kev ntshis mus ntsib luag tus hluas nkauj xwb, es luag yeej nrog yus nyob tsis tau kom yus puv hli li ntag. Tab sis lub sij hawm ntawd yus tsis tau paub thiab yus ntes tsis tau nws ces yus tsis pom qab hais. Yeej hnov yus yeej paub hais tias yus txoj kev txij nkawm no nws txawv txav li cas lawm ntag, tab sis yus ntes tsis tau tau luag ces yus yeej tsis pom qab hais luag li. Yus chim chim, yus ib nyuag nroo rau luag thiab yus ib nyuag no hais rau yus niam yus txiv, ces luag hais tias seb no yus puas pom tes, kom yus ntes kom tau luag es mam li hais, yog hais tias lam hais xwb ces kom txhob hais tsam maj xwb. Ces ua heev rau yus xwb ces yus yeej tsis pom qab hais li. Thaum ntawd yus ruam ruam thiab ces Yus yeej tsis paub muaj ib lub xov tooj nrog luag tej siv, yus yeej tsis paub hais tias yuav tshawb luag tej no npawb xov tooj coj los saib li. Ces tsuas yog hais tias no luag hais li cas ces tag li ntawd, luag no cem yus ces cem tag rau qhov ntawd, ces tsum xwb thiab. Ces kuv khwv tas zog ces nyob rau xyoo ntawd ces kuv mus cuab teb ntau ntau kawg nkaus lawm na. Kuv xav hais tias luag cem yus tag npaum no, ces yus mus ua kom yus muaj yus ib pob thiab no, luag qhov nyiaj sab tod luag mus ua lag ua luam los luag twb tsis pub ib npib ib xum rau yus li. Luag thiaj hais tias, ua cas koj tus txiv nej twb ua lag ua luam muaj nyiaj tag npaum, ua cas koj yuav mus hnav khaub hlab luaj li na? Tab sis luag twb tsis paub hais tias hauv yus lub yim neej na, es yus ob niam txiv no na muaj teeb meem npaum li cas, neeg twb yuav tawg los tsis paub. Luag tsuas paub hais tias yus nim nyob ntsiag to ces yog yus sib sib hlub thiab yus muaj muaj nyiaj. Tab sis qhov tseeb tiag ntawm yus lub neej mas ntuj, tsis xav no muab qhia tawm, tsis xav muab nthuav tawm xwb. Ua li luag tej laus hais, yus tawb quav ces yus rov rub yus tiab npog yus tawb quav xwb. Ces chim chim siab kuv niam mus ua teb ntau ntau kawg nkaus. Niam mus ua ua ib hnub teb los los nram teb los mas yus ib tug me nyuam thiab yus tsawm ib nra khoom thiab. Mas sab sab kawg nkaus, luag niam niaj hnub nrog luag tej hluas nkauj mus luag ntxhwb ntxhi rau ub rau no mus siv nyiaj siv txiaj tsis nco qab txog yus. Ua cas niam ua ua li no ua ntu zus los thaum kuv tus me nyuam twb muaj 2 xyoos ntau lawm. Ces kuv yeej chim chim kawg, kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, neb tsis hais neb tus tub ces tej zaum kuv tsis yuav neb tus tub lawm. Mus li mus yeej tsis los pab peb hauv vaj hauv tsev li. Ho zoo tib qho hais tias tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob es muaj dab tsi los kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem pab tau kuv. Es txawm muaj tej me nyuam daws tes daws taw los lub sij hawm yus tsis tau tes lawm ces no niam pog thiab txiv yawg los ho khaws nkaus yus tej me nyuam mus zov, es yus ho tau tes qee pliag qee tsam xwb. Es niam muab xav txog hais tias yus niam mus ua teb fwm sib laub sib lug, tab sis luag niam tau tau zoo mus muab yus tej nyiaj coj mus pub hluas nkauj siv, es niam coj hluas nkauj coj mus nkag hauv tej hab noj mov loj loj xwb es muab yus tej nyiaj coj mus phob ua si. Es ua cas yus khwv tag npaum no es yus lam tau lub npe tias muaj txiv tab sis yus yeej tsis nrog luag muag tus txiv nyob ntawm yus ib sab ib sim neej li. Ces lub sij hawm nim dhau los zuj zus, thaum kuv tus me nyuam muaj 2 lub xyoos ntau ntawd, ces kuv khwv khwv kawg nkaus. Ces kuv chim chim siab, kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias, me ntxhais, khwv tag npaum li es luag mus luag twb tsis coj koj mus ib zaug li na. Tsis txhob khwv khwv los, yog hais tias khwv es muaj tus nrog yus khwv thiab, muaj tus pab yus dai yus tej me tub me nyuam ces mam li khwv nawb. Ho no vauv lawv no na, lawv niaj hnub mus lawv lawm na, es lawv cia koj ua qhev hauv vaj hauv tsev xwb na. Es koj khwv tag npaum li no es twb tsis muaj leej twg los pab koj li. Koj tej me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg los luag nyob luag ib qho, koj nyob koj ib qho es luag yeej tsis paub nrog koj txob nrog koj txhawj li na, es tsis txhob khwv khwv lawm. Nyob tsam es yus laus tag lawm ces luag haj yam tsis xav hlub yus. Ces kuv nim xav xav ua cas nim yog yam li qhov kuv niam los hais tiag. Koj khwv khwv koj laus zuj zus lawm, koj niaj hnub mus ua teb, koj lub ntsej muag los koj tsis khoom tu. Khwv khwv tag npaum los ua cas ib daim zoo twb tsis tau nrog luag hnav. Ces yus niam tib tug me khaub khaub hlab tib tug me pog hnyo nrog yus tej me tub me nyuam tsw quav tsw zis ntxiag xwb. Ces luag los ib zaug yus taij hais tias zaum no es kuv ho nrog koj mus ib zaug thiab, kuv xav xav mus pom teb pom chaw. Los luag niam hais rau yus hais tias no zoo li koj xwb mus ua dab tsi no, mus khawm no dawm tes dawm taw xwb na, kav tsij nyob twj ywm. Luag tsuas hais tib lo no rau yus xwb ces yus kuj muab poob dawb vog tseg xwb. Yus nim xav hais tias ua cas ua txij nkawm ib sim neej es yus no na, yus yog nws tus poj niam kiag ntawm ko taw na, es nws yeej tsis yaum hais tias koj niam, es zaum no es kuv coj koj nrog kuv mus. Es tsuas muaj tias yus mus taij luag ces luag muab yus xyeeb tes no ntiag rau ntawm tej es yus nyob tib tug niag ruam ruam de tes nrho xwb. Es yus nim zoo li tej niag me nyuam yaus, es luag hais tias kom nyob no ces nyob, luag hais tias kom mus no ces mus xwb. Kuv xav xav, kuv xav hais tias khwv tag npaum no, yog koj tseem laus tshaj qhov no, koj tsis khoom tu koj tus kheej tshaj qhov no, ntshe luag haj yam yuav mus deb. Ces yus yeej paub tau tias luag mus ces luag yeej muaj tus tshiab lawm. Vim rau qhov txoj me kev txij nkawm, lub sij hawm luag los nrog koj ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw, Luag txoj me kev hlub mas luag niam muab pub tus sab tod puv npo tab sis yus yog tus nyob hauv tsev ces yus nco nco nws kawg nkaus li na. Yus yeej tos tos nws lub xub ntiag, yus xav hais tias zaum no nws los ntshe yuav ua txhua yam rau nws, kom nws paub tias yus nco nws. Tab sis los tshwm plaws ntawm lub qhov rooj xwb ces lub me qhov muag twb nra paug tuaj rau yus lawm xwb. Ces npaum nkaus li yus twb ua ib yam dab tsi tub qaug nws lawm ces yus twb tsis tau luag hais ib lo lus li. Yus hu tias koj los lawm los no los luag tsuas tias aw. Luag tsuas teb tib los li no rau yus xwb, luag twb tsis tias kuv mus ntev ntev lawm neb ob niam tub ua dab tsi lawm. Yus niam pom luag tej txiv ua cas luag los txog luag tej me nyuam niam dhia zom zaws mus nkag luag lub xub ntiag. Kuv tus txiv no ib sim neej no mus ua lag ua luam tsis hais mus tawm rooj sab nraud los mus ib txoj kev deb qhov twg los yus tej me nyuam khiav nkag xub ntiag mas luag muab xyeeb hlo rau ntawm tej xwb. Yus tej me nyuam los lo av mas niam hais tias ua cas koj niam nej yuav mus qe neeg tag npaum yuav mus lo av tag npaum no li, tsis muaj qhov muag pom li los ua cas me nyuam lo av tag npaum no. No mas muab yus tej me nyuam dua ntias tseg rau ntawm tej mas me nyuam kua muag ntws si, mas ua rau yus hlub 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 tsis txawj tag. Es yus niam pom luag txij luag nkawm ua cas luag tej me nyuam niam dhia tej tug niag lo lo av los los luag niam muab khawm kiag luag niam muab nqa hlo, es luag niam mus muab tej me ris tsho hle tsuag tsuag es mus tshawb tej me kom tsis txhob lo lo av coj los rau hnav. Yus niam mus pom luag tej txij tej nkawm es cas luag niam txawj txawj sib hlub, koj mus los koj niam tos tos kuv, kuv mus los kuv niam tos tos koj, es yus lub kua muag ces niam poob ntsoov. Tu siab tshaj plaws sim neej no niam nrog luag tej muaj txij muaj nkawm tab sis niam tsis tau txais ib txoj me kev hlub kom puv npo. Ua lub neej nyob ces lam es lub npe hais tias muaj txiv tab sis yus tus me txiv ces mus ua luag tus sab tod txiv lawm xwb. Es niam tshuav siav, niam dai siav rau yus niam yus txiv, thiab niam dai siav kiag rau yus tej me tub me nyuam xwb. Ces lub sij hawm niam dhau lawm zuj zus, kuv niam tu tu siab, kuv xav hais tias kuv tig rov qab los hlub kuv tus kheej. Kuv tig rov qab los hlub kuv tus kheej, es cia kuv tsab zaj ntshis, seb nws puas nim no hloov siab los hlub kuv. Tab sis nej nco qab ntsoov hais tias ib tug neeg luag tsis hlub koj, koj ib txwm tsis nyob hauv luag lub ntsais muag, ces tseev koj yuav ua zoo npaum li cas los luag yeej tsis pom txog li na. Tseev koj txawm yuav tu koj cuag niam poj huab tais xwb los koj tsis yog tus luag hlub, koj tsis yog tus luag nyiam, ces luag txawm muaj lo lus hais zoo zoo rau koj los yeej tshuav ib qho. Luag txawm qhuas koj npaum li cas, luag txawm hlub koj npaum li cas los yeej tshuav ib qho luag hlub tsis tag, luag hais tsis tag rau koj na. Ces ua cas wb nim los ua neej nyob lub sij hawm dhau, kuv nim xav hais tias kuv tus txiv no na yog kuv tus txiv tiag tiag. Nws tsis hlub kuv tag npaum no es nws cia kuv nyob zoo nkaus li tus niag poj ntsuam ciaj xwb, es nrog niam pog txiv yawg nrog tej me kwv nyob xwb, es nws niam niaj hnub mus lawm. Luag tej teb chaws ces niam hais nroo nrooj rau kuv hais tias koj niag txiv ces ua hluas nraug li ua hluas nraug. Tab sis yus niam ntes tsis tau ib zaug es yus hais los luag ua heev hlo rau yus xwb, luag txawm yuav muab yus tua xwb. Ces kuv yeej hais tsis tau kuv tus txiv no ib zaug kiag li. Nyob nyob los muaj ib zaug ntawd kuv thiaj xav hais tias zaum no cia kuv nrog kiag kuv tus txiv mus. Kuv txawm xav tau li no, ces npaj ntawd nws tu tu tau khoom tag ces kuv txawm hais rau nws hais tias, cia npaj no kuv nrog nws mus thiab. Ces nws txawm hais rau kuv tias, es koj yuav mus ua dab tsi? Ces kuv tias kuv nrog koj mus xwb. Koj mus tau npaum no xyoo na, kuv twb tsis tau taij nrog koj mus ib zaug li na. Kuv taij thaum twg mas koj yeej tsis kam kuv mus li xwb. Ces zaum no kuv ho nrog koj mus thiab, kuv xav xav mus pom teb pom chaw kawg li. Ces nws muab kuv chua ntias ces nws hais tias, poj niam dab tsi cas tsis paub kev cai li, luag tus txiv mus khwv noj khwv haus xwb na, es ua li cas pheej yuav raws kev luaj li. Kuv ntxub cov niag poj niam uas pheej raws raws tus txiv li ntawd na. Kuv mus ntsia luag tej poj niam nruab zej nruab zog seb luag puas coj ib yam li koj. Ces kuv txawm hais tias, luag tej poj niam nruab zej nruab zog kuv yeej pom hais tias luag tus txiv yeej coj tau luag mus thiab. Tab sis koj thiab kuv no na, wb ua niam txiv los laus li no koj yeej tsis kam coj kuv nrog koj tawm rooj mus ib zaug qhov twg li. Ces cia npaj no kuv nrog koj mus na. Ces nws no ua heev hlo rau kuv ntag lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais tias, no koj twb mus mus lawm ces cia nyab nrog koj mus thiab. Es tej me nyuam no ne leej twg ho yuav zov na? Koj txiv wb twb nyob wb mam li zov los mas. Ces kuv tus txiv tsis kam na, kuv tus txiv ua heev heev rau kuv tias tej me hauj lwm hauv vaj hauv tsev no npau to na es tseem yuav tsis ua. es txawm yuav mus, es pheej yuav caum kev tag npaum li. Yog li ntawd ces koj txawm mus khwv cia kuv nyob, kuv nyob rau hauv tsev es kuv khwv tau li cas los kuv noj li ntawd. Yog tias koj ua no ua txiv thiab koj nim no ua npaum li koj ces koj mus na. Ces thaum no nws tig loo tias cia kuv mus no ntag na. Ces sib ceg heev tas zog ces kuv khaws nkaus hnab kuv tias kuv mus xwb thiab. Nws mus ces kuv mus xwb thiab, zaum no ces kuv yeej chim txaus nkaus lawm ntag. Kuv yeej xav kiag hais tias nws nce saum tsheb ces kuv nce saum tsheb xwb thiab, nws mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd xwb thiab ntag. Ces kuv ua heev hlo rau nws lawm thiab lauj, nws rau tod los kuv rau tod, nws nce saum tsheb los kuv nce saum tsheb li lawm thiab ntag. Ces nws npau taws ces nws muab kiag kuv lub hnab saum no lub tsheb thau kiag los pov kiag rau av hais tias poj niam dab tsi, ua cas yuav txaus ntxub tag npaum li, mus ntsia luag tej poj niam seb luag puas no coj thooj ib yam li koj. Ces kuv hais tias es ua li cas kuv nrog koj mus xwb, koj mus tau npaum no xyoo, kuv tej zaum twg los koj pheej tsis kam li. Tam sim no twb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua lawm na, ces cia kuv nrog koj mus ib zaug thiab. Ces thooj txhij tam sim ntawd xwb ces tib tshab nrig los teg kuv lub qhov ntswg ua cas kuv hnov sov so xwb ua rau kuv fos ntais kuv vau hlo rau hauv av lawm. Thaum kuv hnov sov so los mus ntawd xwb ces kuv xuas zog kuv lub qhov ntswg ua cas yuav mob tag npaum, ua cas ntshav twb ntws si lawm lauj. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd dhia los cheem, cheem los cheem tsis tau nws li lawm ces nws no muab kuv ntaus nphawv nphoov nphawv nphoov tag, ces nws tig loo los muab kuv zawm caj pas kiag ntag na. Nws tig loo los muab kuv zawm caj pas ces nws tias tus poj niam zoo li no ces nws tsis xav tau li lawm ntag. Nws yuav muab zawm caj pas kom tuag. Tus poj niam zoo li kuv ces zawm caj pas tuag los yeej tsis txhaum dab, dab yeej tsis quaj qhov twg tuaj li. Ua li cas ua neeg nyob yuav mus phem tag npaum li, es yuav mus caum kev thiab yuav mus no ceev tus txiv tag npaum li ntawd. Yog ua tau txiv npaum li ntawd ces txawm los ua txiv kiag es cia nws nyob, ces es cia nws ua tus niam. Ces nws muab kuv nyem caj pas ces lub sij hawm ntawd mas kuv yeej hnov tias nws muab kuv nyem caj pas ces kuv ua tsis tau pa tiag tiag li lawm, kuv yuav tuag tiag tiag ntag na. Ces ho zoo rau qhov tias peb cov kwv los coob coob peb leeg thiab ces cov niag neeg uas tuaj tos nws nrog lawv mus ntawd ces lawv txawm los muab nws cheem cheem tau. Nws yeej tsis nim no los hais lo lus li ntag lauj, los muab nws cheem kiag tau nkaus ces no nws txawm los khaws kiag nws lub hnab ces nce loo tsheb ces lawm li lawm ntag. Ces kuv niam thiab kuv txiv los hais tias kom tsis txhob mus, yog muaj teeb meem lawm ces tsis txhob mus li lawm. Es nim no kom nyob tham tej no plaub ntug ntawd kom tag tso no ces nws hais tias tus poj niam ntawm no yog nws nyob tau ces nyob, nws nyob tsis tau ces seb nws los qhov twg los ces kom nws rov qab mus xwb. Kuv yeej tsis tau txhawj nrog nws tham li ntag. Yog hais tias nyob tsis tau lawm ces kom kav tsij tawm mus, yeej muaj tus tshiab maj maj yuav los nyob rau hauv nws lub neej lawm. Ces sij hawm ntawd mas nws yeej rov qab mus cuag nws tus hluas nkauj npaum qub li na. Ces o, npaj ntawd ces nws khiav kiag mus lawm lauj. Ces ua cas lub sij hawm dhau, kuv quaj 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 txaus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais hais kuv tag ces kuj coj mus hais rau kwv rau tij. Lawv hais tias no coj mus hais rau kwv rau tij, yog hais tias kwv tij hais tsis tau thiab niam thiab txiv hais tsis tau lawm ces yuav mus qhov twg los mam li mus. Ces muab xav rau yus niam yus txiv thiab ces txawm mus hais rau kwv rau tij tag. Ces ua cas lawv hais tias tos nws los es mam li hu nws los tham seb yog ua li cas, txhaum qhov twg tsis hais qhov ntawd. Ces o, lub sij hawm dhau zuj zus ua cas nws mus ntev thiab ntev tsis txawj los. Cov kwv tij lawv hu xov tooj raws rau nws hais tias nws muaj plaub muaj ntug, nws muaj no lus nyob tom qab es kom nws txhob no nyob ntev ntev, kom nws kav tsij los tham nws cov lus kom tag tso. Nyob tsam mus ho mus txog neej txog tsav ces haj yam nyuaj, thaum no ces cov kwv tij tsis nrog nws hais. Ces nws yeej hais kiag hais tias nws no tus poj niam no nws yeej tsis xav yuav ntev los lawm. Yog hais tias nyob tau los nyob, nyob tsis tau los yuav mus qhov twg los kav tsij mus, nws yeej nrhiav tau tus zoo zoo yuav los nyob lawm. Ces cov kwv tij hais tias luag nyob muaj neeg muaj tsav, txawm hais tias txhaum qhov twg los koj los, txawm yog hais tias nim no koj tus poj niam phem los peb mam li hais koj tus poj niam. Ces muab sib hais sib hais na, ces kuv tus txiv twb tsis tau los. Kuv tus txiv twb tsis tau los ces ho tab tom ncaj hais tias ua cas kuv tus me nyuam ho mob nthawv nthav thiab. Mob nthawv nthav ces ua kub ua no thiab ho rawv rawv plab nrog ces npaj ntawd kuv tus me nyuam mob sab kawg nkaus li na. Lub sij hawm thaum uas nws mob mob ntawd ces coj mus nkaug tshuaj pem nim no hoo maum los kawg hais tias tus me nyuam ces nkaug tshuaj rau yeej tsis hnov mob li lawm. tus me nyuam yeej tsis quaj nrov li lawm. Ces mob nkees kawg nkaus, kuv yeej chim chim siab tab sis xav hais tias nws yog txiv lawm, ces hu nws los tsam tus me nyuam nkees nkees. Ces muab xov tooj coj los hu rau nws lub sij hawm thaum uas tus me nyuam tseem mob txuj txoog txuj txoog, ces kuv yeej chim chim siab ces kuv yeej kho kuv tus me nyuam ntawm no. Kuv yeej tsis thub lab hu xov tooj rau nws li ntag, tab sis thaum kuv tus me nyuam twb nkees nkees kawg nkaus lawm ces kuv mam li hu rau nws. Thaum kuv hu rau nws ces yog nws tus hluas nkauj teb xwb na. Yog nws tus hluas nkauj teb xwb ces kuv txawm hais tias kuv yuav nrog nws tham, ces nws tus hluas nkauj muab cev rau nws. Thaum no mas luag yeej tab meeg hais tias ua kom yus paub hais tias luag muaj tus tshiab lawm no na. Ces nws ntxub ntxub yus kawg nkaus. Thaum nws los txog tsev los yus txoj me kev txij nkawm saum lub txaj lub chaw ces yeej tsis zoo li qub lawm. Luag yeej pw feem luag ib sab, ho luag yeej tsis pub yus chwv luag ib qho luaj cas li. Ces yus yeej tu tu siab hais tias luag mus mus ntshe luag yeej muaj tus tshiab lawm. Ces kuv thiaj li hais tias kuv yuav nrog kuv tus txiv tham. Ces nws txawm muab rau no kuv tus txiv nrog kuv tham na. Tham ces kuv hais tias kom los tsev, nws hais tias ua cas ho los tsev. Lub tsev tom no na, es muaj ib tug nyuag poj dab, nws ntxub ntxub kawg nkaus li, nws yeej tsis xav los no rau peb lub tsev li lawm. Es cia thaum twg ntiab dab tawm rooj tso nws mam li los. Ces nws cem tib co lus phem phem rau kuv kawg nkaus. Ces kuv hais rau nws hais tias no los tsev me nyuam muaj muaj mob es tam sim no me nyuam nkees nkees kawg li. Ces thaum nws hnov dheev txog tias tus me nyuam, ces ib txhia ib txhis mas nws yeej tsis rub kuv tus me nyuam na, tab sis thaum uas nws hnov tias tus me nyuam mob lawm ces nws kuj hais tias, es ua li cas tus me nyuam ho mob, thiab ho mob li cas? Ces kuv txawm qhia tag rau ces nws teb rau kuv hais tias koj tsij kho kom kawg koj lub peev xwm na. Koj twb hav heev kawg nkaus li na, ces kav tsij coj mus kho kom tag koj lub tswv yim tso, ua kom tag koj txoj hau kev tso mas. Es ua li cas me nyuam nyuam qhuav mob nyuag no xwb txawm sis hu tuaj rau kuv, heev npaum li koj, ces kav tsij kho kom kawg koj lub tswv yim koj lub peev xwm los pob, ua li cas me nyuam nyuam qhuav mob nyob nyuag no xwb koj txawm sis hu rau kuv. Ces nws ua hav heev rau kuv ces nws muab xov tooj khwb nkaus lawm thiab. Ces kuv chim chim ces kuv quaj quaj kawg nkaus, kuv xav hais tias sim neej no tej me nyuam no twb tsis yog yus mus coj qhov twg los na, twb yog ob leeg li roj li ntshav ua cas tam sim no luag ntxub ntxub yus ces luag ntxub yus tus me nyuam nrog yus tib si. Es tam sim no me nyuam mob nraum siav nrag los ua cas luag yeej tsis paub txhawj txog yus tus me nyuam li, luag txawm hais li ntawd rau yus xwb. Ces kuv quaj quaj kawg nkaus, kuv niam pog thiaj li hais tias, niag tsov tom no cia muab xov tooj los rau kuv, kuv sim hu rau nws soj. Kuv niam pog muab hu mus muab nws cem cem tag ces npaj ntawd nws thiaj li los na. Npaj ntawd thiaj li pom hais tias nws los txog ces nws thiaj li los plhws plhws tus me nyuam taub hau tag. Ces los muab wb tej nyuag lus tham tham tag ces nws hais rau kuv hais tias, koj nco ntsoov na, hais tias koj thiab kuv wb na ib qho ob qho los koj coj kuv coj mus hais rau kwv rau tij rau neej rau tsav. Ces ib tug poj niam uas coj kuv mus hais rau neej rau tsav ces kuv ntxub tshaj plaws. Ces nws hu kuv cov neej tsa mas nws yeej tsis hu hais tias kuv cov neej tsa li os. Nws hu kuv cov neej tsa mas nws hu tias cov niag no neej thau thiab cov niag tsa nees xwb no na. Mas kuv tus txiv cem phem phem rau kuv kawg nkaus, kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, tom qhov uas kuv tsis hlub koj no na, ces koj twb tsis yog tus neeg uas kuv ib txwm xav hlub, tus neeg kuv xav tau. Kuv tsuas ua kom tau ib yam li qhov kuv niam thiab kuv txiv lawv hais rau kuv xwb, tab sis tus kuv nyiam tiag tiag los nyob rau kuv lub neej kuv tus niam tsev, mas kuv yeej xaiv tau zoo zoo cia lawm, tab sis kuv lam ua kom tau raws li qhov kuv niam thiab kuv txiv lawv hais xwb. Niaj hnub tam sim no ces qhov koj nyob tau los nyob, koj nyob tsis tau los koj yuav mus qhov twg los koj kav tsij mus koj. Ho kuv li tus neeg uas kuv hlub thiab kuv nyiam ib txhiab ib txhis, kuv yeej yuav coj los ua kuv tus poj niam, txawm leej twg tsis nrog kuv nyiam los tam sim no kuv twb ua tau kuv ib lub neej lawm, ces kuv yuav coj nws los nrog kuv nyob, es koj nyob tau los nyob, koj nyob tsis tau los xij koj. Ces lub sij hawm uas yus hnov yus tus txiv hais tej lus no rau yus mas yus tu tu siab kawg nkaus na. Yus xav hais tias kev txij nkawm los txog txij no lawm, txog txij luag hais tau tej lus no rau yus, ces ntshe luag twb no tsis nco qab txog yus lawm, luag twb muab yus tshem tawm luag lub neej ntev ntev los lawm. Txog txij luag twb ntiab tau yus, tshuav qhov hais tias luag sau yus cov khaub no nra rau yus mus lawm xwb. Es ua neeg nyob ces hais tsis tshaj qhov no lawm. tshuav qhov hais tias cab tes tawm rau nraum zoov es sau khaub nab khaub saa rau yus mus lawm xwb. Es luag yeej hais tag lug nrho kom yus tsis txhob nyob tau luag lub neej li lawm. Ces kuv yeej tu tu siab kawg nkaus, kuv txawm mus nroo rau kuv niam los kuv niam tsuas hais rau kuv hais tias, me ntxhais, thaum ub kuv twb hais rau koj tag lawm os, koj tsis ntseeg kuv tej lus ne. Niaj hnub tam sim no ces tshav koj ntuj puag nram qab ha lauj, twb tsis muaj leej twg yuam koj, koj yuam koj tus kheej xwb. Puag thaum ntawd kuv twb hais rau koj hais tias yog koj tsis yuav ces kuv mam li pab koj, koj twb yeej tsis mloog kuv hais. Ces tam sim no ces seb koj ua seb nyob ntawm koj lawm xwb las as. Koj ua tau los nyob, koj ua tsis tau los nyob ntawm yus lub neej lawm xwb tam sim no. Peb ho hais tias nim no kom koj muab nrauj kiag los tsam koj ho hais tias kuv lub neej puas vim yog nej. Peb ho hais tias kom koj nyob no los koj lub neej ho tsis no zoo li lub siab xav. Ces nyob ntawm koj tus kheej lawm xwb, nyias lub neej ces nyias mam li xaiv nyias. Kuv niam tsuas hais li no rau kuv lawm xwb, ces kuv yeej tsis pom qab ua li cas, kuv yeej tu tu siab kawg los. Tseem muaj niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob rau ntawd, ces kuv niam hais rau kuv hais tias, no txawm nws ua npaum li no los nws twb tsis tau coj kiag ib tug los nawb nyab nawb, koj kav tsij ua lub siab ntev nyob. Yus yog tus siab ntev tshaj ces yus yog tus zoo tshaj xwb, yog hais tias hnub twg nws coj kiag ib tug los lawm, thaum ntawd nws muaj nws ib qho hais. Tam sim no xwb ces nws tseem niaj hnub mus ntsib li no los, no kav liam puam chawj ua lub siab ntev, tsuav nws tsis yuav kiag ib tug los nyob rau ntawd. Ces ntuj, ua cas niam sab laj rau tus twg los hais li ntawd rau yus xwb, ces yus twb tsis pom qab ua li cas. Nim xav kiag hais tias yuav mus no ua ib tug poj nrauj los ua cas lub neej poj nrauj no nim tsis yooj yim. Es nim muaj tej me tub me nyuam los daws tes daws taw lawm thiab, es nim los ua neej tau npaum no lub xyoo es twb laus tag lawm. Es yus nim los khwv khwv los ua cas luag twb tsis pom yus txoj kev zoo li thiab. Es xyov yuav rov los rov tsis tau, yuav nyob los yus twb tsis muaj nqi lawm. Es nim ua ib lub neej nyob ces lam nrog luag muaj lub npe hais tias muaj txiv xwb, los yus twb tsis muaj tus txiv los nrog yus nyob, los coj yus ntaus ntej hlo hais tias hnub no peb yuav mus ua qhov no, es los nrog yus hlub yus tej me tub me nyuam. Luag ces nim xiam kev plias txoj me kev ua si xwb, qhov twg lom zem ces luag nyob rau qhov ntawd, qhov twg kaj siab ces luag nyob rau qhov ntawd xwb, luag twb tsis los txob txhawj txog yus lub neej hais tias yus muaj me tub me nyuam lawm es yus yuav ua li cas yus lub neej thiaj yuav zoo. Es sim me neej no yus nim los tau ib tug me txij nkawm, los nim tsis tau txoj me kev hlub kom puv npo kom tsim nyog hais tias yus tus txij nkawm hlub yus. Es kuv kuj tsis paub hais tias kuv los ua lub neej nyob li no xwb, xyov kuv yuav ua poj nrauj hnub twg. Vim rau qhov hais tias yus los ua lub neej muaj ib tug txiv los yus twb tsis tau yus tus txiv txoj kev hlub kom tsim nyog. Es hauv kuv lub siab ces kuv yeej npaj rwg hais tias kuv yuav mus nrhiav ib tug neeg kom hlub kuv tshaj kuv tus txiv niaj hnub tam sim no. Es luag niam niaj hnub mus nrhiav tus uas luag hlub xwb, es ua li yus ne, yus ho nyob rau leej twg hlub, es yus twb tsis muaj leej twg hlub yus li, yus ho nyob ua dab tsi? Es kuv me koj txiv, kuv hais rau koj nawb, koj niam hais rau kuv hais tias koj niam xav xav kom wb sib nrauj, yog hais tias muaj ib hnub twg es wb sib nrauj mas ntshe koj yuav nias tes kom zoo tshaj plaws, thiab hnub ntawd mas yog hnub uas koj zoo siab tshaj plaws no. Yog hais tias koj nyob nyob muaj ib hnub koj ho hnov hais tias kuv yuav nrauj koj no ces thov koj los nias tes kom zoo zoo raws li qhov uas koj hais tseg rau kuv nawb. Tej zaum koj yeej npaj siab hais tias kuv yuav nrauj koj lawm. Ces yog hais tias hnub twg koj hnov hais tias kuv yuav nrauj koj no ces thov koj los nias tes zoo zoo es koj tsis txhob muab tej lus ntawm no coj mus ua plaub ua ntug, coj mus ua xaiv ua lus kom leg tej laus lub sij hawm lub caij lub nyoog. Es tej laus los yeej laj laj nrog yus hais yus tej niag plaub niag ntug, laj laj nrog yus tham yus tej lus. Es lub sij hawm yog hais tias koj hnov lawm no ces koj ho los nias tes zoo zoo rau kuv, es kom tau raws li qhov koj xav thiab qhov koj niaj hnub ntshaw. Es kuv zam kev rau koj hnub uas kuv yuav nrauj koj ces hnub ntawd kuv yeej tu siab txaus rau koj lawm. Es kuv cia koj mus rau tus neeg uas koj hlub thiab kuv cia koj mus rau tus neeg uas koj ib txwm ntshaw. Koj tus hluas nkauj uas koj niaj hnub nrog nyob tam sim no ces yog tus uas koj ib txwm ntshaw thiab tus uas koj npau suav tseg los ua koj tus me niam tsev. Es yog hais tias lub sij hawm twg koj hnov hais tias kuv yuav nrauj koj lawm no ces thov koj los, es wb sib nrauj zoo zoo xwb es koj thiaj li tau raws li koj txoj kev npau suav mog kuv me koj txiv. Es xws li zaj neej neeg ntawm no los kuv kuj tsuas yog hais tias muab coj los xaus tso tseg li no lawm xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nyaj yuav tsim tau ib qhov kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Es kawg no tsuas foom kev noj qab nyob zoo rau nej txhua txhua leej txhua tus, kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv tsis muaj txiaj muaj nkeeg dab tsi xwb. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.